Ministru Agrikultura distribui ekipamentu agríkola ba grupu agrikultór sira iha postu administrativu Cailaco, suku Manapar. Ekipamentu agríkola ne'ebé Ministériu Agrikultura liuhusi programa SAPIP fornese ba grupu agrikultór sira iha postu administrativu Cailaco ne'e hamutuk 40 resin ho tipu tolu, hanesan mákina ki'ik fila rai, mákina kuda hare, no mákina ko'a hare ho tipu boot no ki'ik. Molok distribui ekipamentu agríkola hirak ne'e, Ministru Agrikultura halo kedas lansamentu ba mákina kuda hare iha suku Manapar, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro. Hafoin lansamentu, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz hatete, ho mákina modernu hirak ne'e bele redús kustu agrikultór sira, redús tempu hodi halo servisu, no mós bele hasa'e liután produsaun iha rai-laran. Ema hamutuk na'in 15 até 20 pessoas, i sira-ne'e mínimu iha grupu sira-ne'e ida hetan mákina kuda hare ne'e ida, mínimu ne'e ida, mas média ne'e rua. Katak sira grupu ida hetan mákina kuda hare rua, iha mákina ko'a hare ne'e ida, depois iha hand tractor ne'e bele ida, bele rua. Ne'ebé totál ne'e mak ida-ne'e. Mas iha be Bobonaro tomak ne'e ita iha mákina tipu tolu ne'e, ita fó kuaze, tanba ita hatene katak ita-nia agrikultór ne'e presiza buat sira-ne'e. Presiza tratór, hand tractor, halo natar, prepara rai, presiza mákina kuda hare, tanba ida-ne'e mós dala barak han tempu naruk hodi kuda hare, i mós hasai kustu barak. Em prinsípiu, atu redús tempu ba servisu, no redús mós kustu ba operasaun ninian, ou halo servisu ba prepara rai, kuda hare, no mós ba ko'a hare. Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál, Marcos Xavier hatete, programa ne'e motiva liután agrikultór sira hodi hasa'e produsaun rai-laran. Deputadu ne'e mós rekomenda ba governu atu tau prioridade ba setór agrikultura, liuliu ba irrigasaun sira, nune'e bele fornese bee ba natar sira ne'ebé durante ne'e abandonadu. Ha'u fó agradese ba povu Cailaco, kontinua servisu, labele dehan ita-boot sira simu ona osan veteranus nian, ita-boot sira husik hela ona rai ne'ebé mak bokur lalimar, rai ne'e rai isin di'ak, kontinua halo ba, governu iha devér atu sosa ita-boot sira-nia produtu. Natar-na'in husi suku Manapo, postu administrativu Cailaco kontente, tanba ho ekipamentu modernu hirak ne'e, bele fasilita di'ak liután sira-nia servisu. Ne'e ita sente hanesan sei uluk, apá sira, avó sira, kuda liman atu kari de'it. Agora ohin loron mákina mai ne'e ami mós kontente tanba ita la uza liman ho kari ho bet kuda de'it. Agora ne'e kan uza mákina, ko'a mákina, kuda mákina. Ne'e ami mós kontente. Ne'e ami prontu. Prontu para atu kontribui ba natar ne'e. Área produtivu iha postu administrativu Cailaco hamutuk ektare 221, no daudaun ne'e agrikultór sira utiliza de'it ektare 121, no natar ektare 100 abandonadu tanba bee menus. Totál orsamentu ne'ebé Banku Mundiál apoia liuhusi programa SAPIP, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, hamutuk tokon 21. Ekipa kobertura, GMN.